kwaje Pluto? Piga hapo kwaje? Pepe. Kwela. Pluto ndaragia mũno, aragia na ciĩko. Piga hapo kaburo. Nĩsoma. Nĩsaputaga andũ aya. Andũ arĩa makoragwo na mbia matikagĩra iratũ. Makagĩra karitani. Pluto nĩanengere Wacuka ciringi ĩngĩ na ĩngĩ. Akwambi Silipe, ũthia ndoĩ wetano wĩno, Silipe, lazima tushine kuikuita uko huku Silipe, ukaa Silipe. Kenyane kiriatuma, Kenyane Pluto kiriatuma. Ugendo iki. Anadina wakana iparasi. Pluto nĩatũma ciringi menge ngiri 10 mũrũi na balance yake irathoma 22,590. Hizi zote watu wanakula hiyo mwanake mwenyewe. Wamega. Sasa kei wamega tuwana. Aya, you have sent 10,000 to Margaret Moshendo. Kama Margaret. This day, new balance is 225,000. Oka Pluto. Pluto. Wale Pluto waliwega. Yesu wapigia ndipo ile siama. Tumagirigire ndipo kile siama. Tumero girigire. Kile siama. Gimagana mele matori bai. Tumagirigire ndipo kile siama. Yana naba, ndipo kile siama. Tuma. Sani hani hadi ndipo kile siama. Oka. Timo. Tumasa. Oka state kamarani. Timo. State. Tumasa. State. Tuma nigena ndipo kile siama Pluto. Nitakiona mambo kama haya. Haya, tuendelee Girimagana mere make. Haya, make nena uka umeidi, uka gadori confirm. Ayo tumeta giri 10. Setigara giri 2 divai, yeto ma giri giri. Doma arive, setigara ke 223,200. Girimagana mere matori, toma giri na toto kile siapa. Oka Pluto. Pluto nete giri kominai giri kore ire pinure Pluto. Pluto ni anasemaga sanitize. Pluto. Sanitize. Wapi kelele sanitizer? Timo, oka Timo esta please na modogo toka ya. Oka tiga godie, oka tukohedia. Uwa giri kominai giri ne Pluto ni giri wazi ya godie. Tena pia wewe Wacuka wa Moshendo, wapi ni Wacuka wa Moshendo? Hena mwenyewe kwa Simon Gitago Simon Kibe. Oka Simon Kibe jereni sike. Tafadhali Simon Kibe, oka wewe mtu please. Oka tu, wewe Simon Kibe rohero wega. Is my best friend. Oka gana ile ya Simon. Simon yokaga. Adala mara gita, oka please. Adala gita. Boleh ya, oka. Ilani. Oka. Kanisa yako hii asa. Okay, Simon ayah. Simon Kibe dia tu mati ya, dia lagi ya. Syakina. Simon Kibe dia tu mati giri. Boleh ya wega. Oleh Simon Kibe wega. Oka mama, oka. Watu mati giri oka. Oka wega dia tu. Wega mashabiki yako oka. Oka ganuri tukio toka karania. Oka. Ndio to hivyo. Wale ndio sasa Kibe. Oka leo to hivyo giri Syakina. Haya, awali ameko. Awali. Oka imato. Kudeni. Tafadhali haraka. Awali okai. Oka Simon. Awali okai please. Awali gita. Oka Simon. Oka. Gisa kugiri tata kawani Syakina. Ndio gado makuone.
matũrehere ngeithi cia Kamau wa Kang'ethe. Nĩ andũ a njera matiendetwo mũno, andũ a njera nĩ mendetwo mũno, andũ a njera matiendetwo, nĩkĩo rĩu twendaga gũikara twĩhumbĩte. Nĩ igana meroragĩra njera-inĩ citũ, nĩ igana meroragĩra wathire kũ wathati kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe kuma kwa Inooro TV na washuka wĩna future nene mũno thĩinĩ wa ũini. Asanteni sana na mũgĩe na wiki njega na Ngai amũrathime. Twaga kuonana rĩngĩ. Merry Christmas. Arathiĩ kũ? Arĩkũ arathiĩ? No twage kuonana gũkũ andũ-inĩ. Ndĩna thabarĩ ya mũrĩmo ũrĩa wa Rũirũ. Kwanza kanyungu. Wapi ndio Simon Kibe? Wewe Simon Kibe roho wega. Haya. Please okay. Kwenda tuite ahori. Thank you washuka. Ahori tafadhali. Kwenda nimwitire mundu gwitwo ukatimo. Twambe tuite Ambitious Alice. Kwegorokia. Kwenda ndo kwegorokia roko. Wapi ndio kwegorokia family? Wapi kwegorokia family? Twambe tuite Ambitious Alice ene nyimbo igire. Kanisa aine igire. Tuite ogwo. Ya, kwegorokia Ambitious Alice, my CEO. Thank you Timo. Na mũthenya wa ũmũthĩ Monday Timo, twĩgũkũ mũthenya wa Monday, ũgũkũ mũnehagĩra kĩndũ gĩtagwo Monday special. Twĩna mũndũ gwĩtwo Timo wa Esther, twĩna Eric, tũgakorwo na gagwĩtwo ũrĩa ũtagwo getagwo Matu Monday. Every Monday tũkorwo na upcoming. Angĩkorwo nĩ wendete kũina, wendete kũhũrwo gita, no wende nĩũthiĩ gũ-perform stage teno every Monday, tũheanaga free of charge. Ukawinire andũ, umenyekane, utambũrĩkane na maũndũ mega. Ambitious. Okay, Ambitious eko ndaroneka, andũ ũcio wewe. Haya, Ambitious ndaroneka, uka kanisa. Kanisa uka uinani wewe, Ambitious uka kanisa. Wewe kanisa wapi ndio kanisa? Ambitious wewe haleluya, kanisa ya tena nyimbo ina tutulia. Kabisa. Ya, wengine sana. Kabisa. Nyimbo ina